Padre Manuel Pinto hatoli hirak ne baing hira presidi misa agradecimento iha Fundação Cristal sexta semana ne. Sacerdote ne hateten baing hira sai bibiatan nebe diak precisa serviço hofuan no kria relação diak ho emahotu. Serviço nebe ita ita assume. Nibisi serviço nebe ita assume ita abele abele halau continua ita nemoris tamba ita bele manan botruma. Ane sem dúvidas, amebe, ita mostrei que tal ita nia fontoma abacnar, amebe, ita lá. Iba, e mahuta nebe, ita tal mata. Wahira ita laia domin, laia dedicação, wahira ita la tau interesse e mabarak nia, iha buat hutu nia leten. Ita itania aknarka resultar ne se ila fo positivo para mim ita se criamos conflito o tamba é mas se se ódio ita é mas se vinga ita tamba ni hari dit mak ni nia madu ni ta mata dit mak ni nia grupo ne ita é mas ni nia fraqueza mak ni ne vida. Ya exemplo no bukira ia entene mata na okos. I Jesus, onge ia misa dene, e propio, fu hanu in fali ba, na i hulu sira ia, a fundação dene, atu sai, bibiatan nebe dia, no bibiatan nebe los. Hafoin misa agradecimento, Padre Manuel Pinto, fo bensa ba ambiente escola hotu, nomos entrega ila San João Bosco, ho Nossa Senhora Maria Auxiliadora ba ensino secundário. Zênia Fernandes, Jaime de Santos, Ziemen.